I poslije dobrodošli u novi video. Danas želim da vam pokažem kako da instalirate GTA San Andreas. To je SAMP. Evo ovako, idemo na Google, ništa ne gledajte. Koristit Balkan School, pošto je sve već ovdje naštimano. Znači, kao što možete da vidite, ovdje imamo GTA San Andreas, veličine 3,49 GB. Imamo SAMP, veličine 15,5 MB. Imamo TeamSpeak, dobro, to je tema za neki drugi video, to ću vam kasnije reći. Imamo GTA San Andreas 680 MB. Znači, nas zanima GTA San Andreas sa 680 MB. Znači, šta uradimo? Prvo pritisnemo preuzmi. Sad, još samo nešto da napomenem. Znači, u slučaju da preuzmete GTA SAMP multiplayer, i stavite ako imate originalni preko Rockstar Games launchera, vama će se pokrenuti ovako Rockstar Games launcher, kao što ću ja pokrenuti i stavit ću vam kod GTA San Andreas, ako imate. Naravno, evo, i stavit ću vam ovdje i počet ću vam da igrate, razumijete. Tako da, zatvorit ću sada ovo, da vratim samo ikonu i idemo se vratiti. Znači, prvo pritisnete preuzmi GTA San Andreas. Sad, ovdje ću reći kao da možda ima virusa, naravno ja sam ovo već instalirao i pred kraj videa ću pokrenuti Avada antivirus pa ćemo vidjeti da li ima. Znači, ipak preuzmi pritisnete i ako vam bude pritisnete dva puta stvari i onda će nam se ovdje početi preuzimati. Ja pošto već imam instalirano neću, pošto da pravim dva puta isto. Savjetujem, kada vam se instalira prebacite ga na desktop. Ja samo mogu uzeti prebaciti pošto već imam instalirano. Ovo. I samo onda ovo lijevi klik. Otvorite ovo. I samo će vam ući neku kao neku tamo aplikaciju. Evo ovdje. I onda odaberete gdje želite da sačuvate ovaj file. Ja to neću. Samo pritisnete extract i to je to. I onda zapamtite gdje. I kad se to završilo onda pokrenete SAMP. Pritisnete ovdje I agreed. Pronađite gdje se to nalazi, to jeste u mene se nalazi this PC. Gdje je ono? Local disk C. Program files 86 puta 76 i GTA SAMP. Pritisnete tu i sam pritisnete OK. I sam pritisnete install. Stačka da se instalira i uđete u taj folder gdje vam se to sačuvalo. Ja pošto već imam instalirano, ne želim ponovno da instaliram, tako da